Chicos, hoy estamos en un nuevo video y hoy les voy a mostrar mi colección de slime. Perdónenme con esta voz que tengo porque estoy muy resfriado. Acá tengo el pañuelo que es una toallita para secarme los mocos. Perdónenme, estoy muy resfriado y hace mucho frío acá. La verdad que acá en Argentina hay mucho viento, hace mucho frío. Y bueno, hoy les quería mostrar todos los slime que he hecho y bueno, vamos a comenzar. El primero va a ser este, que es este naranja, como lo pueden ver ahí. Es un slime naranja. Y de paso, ya que estamos con el video de slime y eso, les voy a recomendar un truco. A algunos nos ha pasado de que hacemos slime y después por algún motivo u otro se nos pega. O sea, se nos pega a las manos y no lo podemos despegar de nuestras manos. Bueno, en este caso me ha pasado a mí con bastantes slime. Escuchen. Y bueno, como les decía, me ha pasado con bastantes slime ya. Y les recomendaba un truco, este es el otro. Y les recomendaba un truco que es meterlos en la heladera por 8, 12, no sé, las horas que ustedes quieran. Les recomiendo que lo dejen bastante tiempo. Si pueden, déjenlo siempre. Porque cuando está en la heladera, lo que está frío se pone más duro la masa. Pero en cambio, cuando vos lo vas amasando más, se va más calentando y se va a tus manos. Se te va calentando tu mano y acostumbrando al cuerpo. Entonces, pues, se pone de nuevo y se te pega. Bueno, el siguiente es este verde, como pueden ver. Lo he mezclado con blanco, todavía le quedó un poco del blanco que recién se los pude mostrar bien. Y tiene brillantina, como pueden ver. Todas esas cositas, no sé si... ¿Ven eso que brilla? Es brillantina. Y miren cómo es. El slime, si quieren hacerlo, tienen en mi canal también. Se van a mi canal, que pueden ver. Y bueno, como les decía, se van a mi canal y pues una vez que se van a mi canal van a ver un video que dice cómo hacer slime y cómo hacer slime fluffy. Lo van, le dan a verlo, es gratuito, obvio. Y también si quieren de paso pueden... Esperen que estoy concentrado. Bueno, también les decía que si quieren pueden suscribirse, es totalmente gratis y me harían el favor dando su like. Si quieren no lo haga, si quieren no se suscriba, si quieren no le dé like, le puede dar dislike, pero me ayudarías mucho con tu like. Y bueno, acá, a este ya se lo mostré. Vamos a ver este que... Ay, de este ya ni me acordaba, chicos. Se lo juro que no me acordaba. Miren este. De paso aprovecho para sacarme lo verde que me quedó. Porque como recién estaba en la heladera ese, porque estaba blando, pues no me acordaba de... Digo, o sea, se me calentó a mi mano y se adecuó al cuerpo. Acá está el verde. Y bueno, el que más me gusta de todos es uno que hice ayer, pero está medio durito. Ya, ¿ven? Este no se pega ya. No sé si lo ven. Parece popó.
Popo de perro. Ah, arre. Perdónenme si el video no está tan bien hecho, si los filtros no están bien. Es que no sé editar. No, mentira. Voy a preguntarle a alguien si sabe o voy a averiguar. Y bueno, tal vez que haga, no se los prometo, pero le digo que tal vez que haga slime. Digo tal vez que haga un vivo. O sea, ay, ¿cómo les digo? Un video en vivo. Este, como pueden ver, es con brillantina también. Es morado. Morado. Y bueno. ¡Wow! Lo que me encanta que es antiestrés. Y tú la masa lo puedes hacer así. Y bueno. Yo tengo otro que ya lo voy a ir a buscar. A ver. Tengo otro más. Bueno, dos más que les tengo que mostrar. Y este que... Ah, que está durísimo. Oh, oh, oh. Chicos, también un tip que les recomiendo es que traten de no mancharse a la ropa con el slime, porque la verdad, chicos, que pues... Oh, como les decía, que la verdad que pues no sale más. Y bueno, este es el otro. Es este, como pueden ver. Bueno, le tengo que mostrar dos más. Dos slime más. Bueno, así que espérenme acá. Que lo pauso, de paso me lavo las manos y volvemos. Bueno, chicos, acá lo he encontrado. Y solo he encontrado uno, no sé qué ha pasado con el otro. Y pues bueno. Este es este azul. Este creo que era uno de los primeros, segundos slime que había hecho. Solo, sin grabarlo. Y bueno. A ver si no está acá. ¡Ah, chicos! Perdónenme. Solo eran estos, sino que el otro que les quería mostrar era este violeta, que se acuerdan que recién se lo mostré. Era este el que le quería mostrar. Perdónenme, chicos, que no sabía que era este el violeta que quería mostrar. Vamos a mezclar un pedacito de este nomás. Un pedacito así con un pedacito del violeta. El azul con el violeta, por favor, porque no dije qué color. Oh. A ver si logro sacar un pedacito. Bueno, ahí está. Ahí, para que puedan ver, está un poco azul y otro poco violeta. Ustedes no lo pueden ver, pero yo sí. Es lo que no lo enfoca la cámara. Y vamos a ver si esto lo hace que al azul lo haga más blando el violeta. Empezaron las evacuaciones mucho, pero mucho más. Estoy viendo la tele acá. Bueno. 540.000 personas evacuadas en la costa de Georgia. No voy a decir. Ya 540.000, más de medio Miren, millón de personas miren. evacuadas en la costa de Georgia. 45.000 personas están siendo evacuadas en cada Mejor lo vamos a mezclar, chicos. Esto es información de último momento, es decir, vamos a mezclar los dos slime. El azul con el violeta. También con Marcos y con vos, Pepe, que lo fueron diciendo. Recuerden
que en un comienzo, hace 3 días, se esperaba que el ojo del huracán pasara más al este. Entonces, Y bueno chicos, esto ha sido el resultado del slime de mezcla y todos los otros slimes que les he mostrado. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó, denle un like, suscríbanse acá abajo y si no quieren perderse ninguno de mis vídeos, pónganle a la campanita que cuando ponen suscribirse está al lado. Ponen la campanita, ponen activar todas las notificaciones y bueno, espero que les haya gustado el video. Nos vemos en el próximo video y bueno, gracias por verlo y nos vemos. Chao chicos.